Kuj nyob zoo sawv daws hab, hnub no kuv muaj sij hawm vaaj ces xav ua ib qho hais txog kev xoom fai pais miv no yog. Yeej zoo li kuv hais, zoo li cov a cas Thaib lawv keej keej lawv kuj ua lawm thiab na, tab sis mas kuv ua phwm peb cov Hmoob es qee tug lawv tsis paub lus Thaib ne yog. Tsis yog tsis paub, nej a cas tsis tshua nkag siab lus Thaib xwb, tej zaum nej paub, lus Thaib thiab lus Nplog ces zoo yam xwb. Ces kuv yuav los hais txog kev ua ntej yuav xoom fai mus rau lawv miv na yog, koj yuav tsum ua li cas na, es koj thiaj xa koj cov fai mus rau lawv miv tau na yog. Yuav kom, ok, koj ua tau koj zaj nkauj lawm na yog, koj ua tau koj zaj nkauj lawm na ces koj xa fai mus rau lawv miv na, koj xa mus rau cov a cas keej keej miv lawv miv na. Ces ua ntej no koj yuav tsum, tiag tiag mas nej xa mas nej pheej muab xa ua MIDI kiag mus rau lawv xwb na yog. Nws kuj zoo, nws kuj zoo, nws kuj zoo, nws kuj zoo tshaj plaws tab sis mas MIDI, zoo li nej xa MIDI no mus rau lawv na, ces cov kloos na yog, lawv yeej muaj lawv ib co kloos lawm thiab tab sis mas thaum lawv muab lawv cov coj los pauv na ces nws a cas ua rau lub xa ne lossis cov khib lossis cov tshev lossis cov ntawd na yog, nws phiab lawm na, nws tsis zoo li qhov thaum yus ua lawm na. Nws tsis zoo li qhov thaum yus ua lawm na, ces yog yus xav kom cov sound nws zoo li qhov yus ua yus tooj kas tab sis mas yus xav kom lawv miv kom nws ntshiab tuaj kom nws muaj zog nws naj tuaj na yog, ces yuav tsum tau muab render ua file wav na mam li xa mus rau lawv na yog. Ces ua ntej thaum nej ua tau nej txoj nkauj tag tag lawm na, ces nej yuav xa mus rau lawv ces pais ua ib yam no na yog. Qhov no kuv yuav qhia kom lab iaj me ntsis na. Nej mus ntawm qhov file no ces los ntawm qhov no na yog, backup project no, qhov no na yog. Ces nej mus xaiv lub folder rau na, nej mus xaiv lub folder rau ces nej los ntawm qhov no na yog. Ces nej nyiam qhov ntawm no na, tiag tiag mas yog tsis tau ua mas thiaj li, qhov no yog kuv twb muab xa mus rau ib co a cas miv lawm na ces kuv thiaj li muab, kuv twb muab hu li cas backup lawm los. Ces hnub no ces kuv yuav tsis mus yooj txog qhov no lawm tab sis mas yog thaum nej nyuam qhuav ua tshiab tshiab nej yuav tsum tau mus ua qhov no na yog. Qhov no yog qhov tshem tsov nkauj na yog. Zoo li nej ua ntau ntau zaj nkauj rau ib lub folder na yog, ces npaj no nej mus nyej hais tias txoj no, txoj no, txoj no, yog txoj no, txoj no, yog txoj no na. Ces npaj no nej mus nyej tsis laib lawm yog, cov file wav, cov file nej ntaus guitar es ntaus tsis yuav thiab yuav thiab ho tsis yuav los nws yuav los nyob ua ke tag ces nej yuav nyej tsis laib yog, ces nej tsum tau los qhov backup project ntawm no na. Ces nws thaum nws ua li no ces nej muab teeb lub folder ces nws yuav tshem kiag zaj nkauj ntawd coj mus tso rau lub folder ntawd los. Ces npaj no ces lub folder ntawd nws yuav yog zaj nkauj ntawd lawm xwb na. Ces nej thiaj li pom qab xa mus rau lawv miv na yog. Ok, thaum nej ua li, thaum nej backup project lawm ces nej ho los muab cov file MIDI ntawd ua wav kom tas lossis ua wav, muab ua wav ua ntej mam li backup project los yeej tau nyob ntawm yus xwb. Ho kuv yuav los hais ib qho phawm tawm nws yog qhov lawv sau hais tias, lawv sau li cas? Qhov no, qhov no yog qhov lwb ib yam nkaus thiab, lwb cov yus tsis yuav na yog, lwb thaj qha yam kom nws ib nyuag npaum zog kom nws txhob hnyav hnyav na, es koj xa mus rau lawv kom tau cov file txhob hnyav hnyav na. Tab sis mas kuv twb lwb tas lawm ces nws tsis muaj dab tsi lwb lawm ces nws tsis tawm los. Ok, npaj no ces zoo li no na yog, cov file wav no ces nws yeej yog wav lawm ces kuv yuav tsis pais yooj lawm. Cov no yog cov kuv ntaus guitar los bass los tej no ces nws yog wav ces kuv tsis pais yooj lawm. Tab sis mas kuv yuav pais muab cov kloos no pauv na yog. Puas tab kuv hais txog ntawm qhov ua MIDI na yog, hais tias MIDI thiab wav no nws sib txawv li cas na yog. Zoo li hais tias nej yeej txawj txawj ua nkauj lawm na yog, thiab nej yeej muaj cov MIDI zoo zoo lawm na, dua thiab nej tsis a xais lwm tus li na yog, nej tsis a xais cov a cas keej keej cov na. Zoo li qhov lawv xa MIDI no mas npam lawv muaj cov MIDI tsis tshua zoo, xws li tias kloos thiab na yog, es lawv kloos tsis zoo na, kloos los tsis yog kloos tham ma das xwb na, ces lawv npam xa MIDI mus rau lawv ces lawv cov a cas mam li muab lawv cov a cas cov zoo zoo coj los rau na yog. Vib thi xa MIDI mas yog li ntawd xwb, thiab lawv qhov twg tsis zoo ces lawv kho rau kho rau xwb na. Tab sis mas yog koj yeej yog ib tug nav doo tis, koj yeej keej keej ua music lawm na yog, koj tsis tsam peem xa MIDI lawm, koj yog nws phoom zoo ces yog qhov tias lawv xav maj kho tau yog, ho phoom xiam ces yog qhov tias Koj xa MIDI mus rau lawv ces lawv yuav muab lawv li coj los pauv ces npaj no ces cov SoundCloud ne yuav sib txawv tas lawm na, nws tsis zoo li qhov yus toob kas lawm na. Puas yog? Nws zoo li ntawd na, zoo li hais tias cov tsheeb xwb yom, cov tsheeb xwb. Tej zaum koj xav kom lub ntaus zoo li no zoo li no, tab sis thaum koj mus rau lawv ces lawv yeej paub tias yog tsheeb lawm, tab sis mas lawv muab lawv ib co tsheeb los rau ces nws tsis yog ntau yam qhov yus nyiam lawm na, ces yus tsis nyiam na yom. Tsis hais piano, tsis hais dab tsi, tsis hais suab dab tsi na, kuv xa mus rau lawv ces kuv yeej ua kuv zoo zoo lawm ces kuv xa mus rau lawv mix lawm xwb tiag tiag na. Los tham txog ntawm guitar na yom, guitar ib yam nkaus, zoo li no, zoo li no ib yam nkaus. Yog hais tias nej ntaus MIDI na yom, yog hais tias xum muab tias nej ntaus MIDI guitar na, ces lossis lawv cov mix lawv yeej tsis paub li hais tias lub suab no nej xav kom yog suab tawg lossis yog suab xiav cream na yom. Puas yog? Nej puas nkag siab qhov no? Lawv cov mix lawv yeej yog tsa mix lawv yeej keej lawm, tab sis mas lawv yeej tsis paub li hais tias yus nyiam kom thoj no nws yog xiav cream, thoj no nws yog xiav teem na yom. Zoo li hais tias yog nej ntaus MIDI lossis yog ib co mas lawv pheej nyiam ntaus guitar xom xom rau hauv mas lawv mam xa rau lawv mix mas tus a tsa mix ntawd mam muab suab tawg rau na yom. Nws nyuaj nyuaj. Lam lam mas koj yuav tsum paub me ntsis, es yog thoj twg koj nyiam kom suab tawg ces koj yeej mix kiag kom ua suab tawg rau, thoj twg koj nyiam kom yog xiav cream ces koj mix kom xiav cream rau lawm. Ua ntej na yom, ces koj mam xa rau lawv mas thiaj yog ib qho xab duam. Ho yog koj cia li xa ua xiav cream mus rau lawv, lawv mam mix, lawv mam li rau suab tawg rau tej ntawd rau mas tej zaum lawv yuav tsis paub txog tias yus nyiam kom thoj no nws yog xiav teem, thoj no nws yog xiav cream, thoj no yog li cas overdrive los tej ntawd ntau ntau yam mus, lawv yeej tsis paub li, lawv tsuas muaj nab thib mix ces lawv mix mix pem xwb os. Ces lawv tsis paub los kho tej no rau yus lawm. Ces zoo li hais tias nej cov pheej npav ntaus lub ntawd no yom, ces kuv xav kom nej muab ntaus kom nws zoo zoo kiag na, es xa rau lawv mix xwb na yom. Ces ua ntej no ces ua ntej yuav xa rau lawv ces koj yuav tsum los saib ntawm no yom, saib naj qhov chaw yus mix no. Ib co mas zoo li hais tias lub xiav cream na yom, lub xiav cream nej mix lawm, nej mix, nej muab cov amp cam nploos no mix yom. Zoo li cov niag nej ntaus mus nej tsis mix na yom, nej ntaus qhuav qhuav nkag xwb na, ces nej xav kom nej yuav tsum mix ua ntej nej mam xa rau lawv yom. Ces nej los mix me ntsis qhov no, nej los tso cov niag amp los lossis tso xiav teem tso dab tsi ces tso qhov no. Tab sis mas yuav tsum tso, zoo li xum nyob tus yam tias guitar na yom, guitar nej ntaus xiav, nej ntaus lub niag xiav qhuav qhuav rau hauv xwb na, es nej xav tso xiav teem mas nej thiaj tso xiav teem xwb, nej txhob mus tso delay, reverb, txhob mus tso compressor, txhob mus tso EQ, tsis tas pam dab tsi li. Nej tsuas yog pam nyob, kuv nyob tus yam tias xum muab yog guitar na yom, ces nej tsuas tso tias tshuaj no yog xiav teem ces nej tso xiav teem rau, tshuaj no yog xiav cream ces tso xiav cream rau xwb na. Nej tsis txhob mus tso compressor, txhob mus tso EQ, txhob mus tso dab tsi na. Xum muab tias yog nej mix ua si na yom, nej muab mix lawm ces nej los nyem khib qhuav no ces los ntawm qhov no na yom. Nyem qhov no ces nws lwb rau yus na, nws lwb kom tag. Ces thiab tsis txhob pais yug kap xiav, pais mix kom nws zoo li na yom. Tsis txhob mus mix li ntawd li, ua ntej nej yuav xa rau lawv tsis cam pes mus mix li ntawd, tsis mix qho kiag li, muab lwb kom tag nrho pais li. Qhov EQ, tshooj EQ ntawm no los lwb pais los tau, lwb kom tag, lwb kom tag nws twb tsis hnyav na, ib qho mas yog kom nws txhob hnyav. Ces npaj no ces cov file nws yog file wave lawm yom. Nws yog file wave lawm tso nws ua nws wave li no, tab sis mas cov nws MIDI na, cov nws MIDI ces vib thi render, render tawm los ua wave ces yeej zoo li no. Yog hais tias lub 5 thiab lub 10 thiab ua tau li no xwb thiab. Kuv tsis tau li lub 9, tsis tau li lub 7, tab sis mas lub 8 mas ua tsis tau li no thiab na. Los ntawm qhov no na yom, los ntawm qhov no na. Tab sis mas ua ntej mas yuav tsum mus yej theem na yom, muab cov kloov no yej theem na, yej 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 kom tag na. Yej ib yam li kuv twb qhia hauv kuv tus YouTube no lawm es vib thi yej kloov na yom, mus yej cov theem kom cov kloov no nyias tawm los, nyias output nyias na, nyias output tso nyias tshooj na. Ces mam li, koj mam li los mus tom qhov render yom, lub no los khiav npias kaus thiab lauj, mus tom qhov render, mus tom qhov import na yom, import no na. Ces los cov tshooj tom no yom, muaj ob tshooj, koj saib zoo muaj ob tshooj no, los cov tshooj no. Ces nej los ntawm qhov kloov na yom. Yog thaum nej muab yej theem tas na, mas nws yuav tawm tias kloov no mas nws tawm ib yam li ntawm no los, xum muab tias lawv sau tias kloov qhov no no mas nws tawm ib co tshooj no ntau ib yam li tshooj no los yom, qhov no lawv sau tias audio, nws yog file audio na yom, file wave na, ces nws yuav tawm li no los ces koj xav maj render, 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 koj nyiam render lub twg los koj render, render mus na. Ho kloov no los ib yam nkaus, thaum koj muab yej theem los ces nws yuav tawm ib yam no ces koj mam li los kod render no yom. Ces render ces nyob ntawm koj taab yom, hais tias koj zaj nkauj no koj ua li cas na yom. Kuv hoob av no kuv ua 48 hertz ces 24 bit ces kuv pheej taab thaum nws render tas los kuv pheej tso tas qhov no yom. Ces kloos ces nws yog mono ces koj mus nyem ua mono li no. Koj mus nyem ua mono li no ces tiag tiag mas nws tej tshooj thiaj ua mono, tej tshooj mas yog studio thiab, mas koj yuav tsum tau render tshooj mono ces tso nws render ua mono, ho tshooj studio ces ua studio na. Ces thaum koj render tas los ces xaaj lub folder es kom yog lub folder nyob hauv lub program ntim lub zaj nkauj no na yom, lub program ntim zaj nkauj no na. Ces koj render kom tawm los zoo li no xav yom. Koj xaaj ib lub folder rau, xus muab tias kuv render lub pem no. Zoo li hais tias kuv render lub no xav. Yog li kuv render lub pem no na yom, kuv render pub lub pem no nyob qhov no, lub render yog qhov no. Pem no mas nws yog studio, nej yuav tsum paub txog qhov no hais tias nws yog mono los yog studio na. Lub pem no no mas nws yog pem no studio, ces kuv yuav render ua studio. Ces kuv render pais le, render pais. Kuv muab taab, kuv muab, xus muab tias kuv render tau los ces kuv render tso qhov twg los tau, tab sis mas ua ntej nej yuav rov qab rub los khiav npem mas nej yuav tsum muab nyab mus tom lub folder nws muaj lub program khiav npem no na, puas yog? Nej nyab mus tod ces nej mam li rub tshooj ntawd tso hauv no na, tso yam no. Ces lwb tshooj no pais. Ok, nws yuav no nws nrov. Nws ua web lawm puas yog? Npaj no nws ua web. Ces kloos li ib yam nkaus yom, tab sis mas kloos no mas nws yuav tsum ua yam li kuv hais na, yuav tsum mus nyiaj theem na. Nyiaj theem yog nej tsis nkag siab ces nej mam li mus saib ntawm qhov kuv qhia nyiaj kloos na yom, nws twb muaj tshuv no kuv twb qhia nyiaj tshuv no. Nyiaj cov no, nyiaj kom nws output los nyias output nyias tshooj ces nws tawm los qhov no ces thaum nej los render tom no ces nws, thaum nej los import tom no ces nws yeej yuav, nws yuav tawm los yam li no, yam li kuv hais puag ta na yom, ces nej nyiam tias kloos no ces nej render tawm los ces nws render tawm nyias tawm nyias tshooj los lawm, nyias tawm nyias tshooj, snare los snare tshooj, kick los kick tshooj yom, nws tawm, nws muaj tsawg tshooj ces nws tawm tsawg tshooj los ces copy, tsis yog copy tab sis mas nej kick qhuav ces nej laj coj los vav yam li kuv vav lub pem no no na yom. Vav lub pem no no tso qhov no xwb na. Ces kom nws ua web kom tas na, nws ua web kom tag ces nej mam li muab xa mus rau lawv hauv Google Drive yom. Nej muab lub niag program WinRAR coj los zuaj rau hauv WinRAR los tau. Ces nej mam li muab load tom Google Drive ces npaj no ces mam li muab tus link tod xa mus rau lawv hauv Gmail na. Vib thim xa file mus rau lawv mix mas li no. Tab sis mas tshuav ib qho kuv tsis tau hais puag ta, ua ntej nej yuav render tej lab channel mas nej yuav tsum txhob mus pab teem, txhob mus tso limiter, txhob mus ua dab tsi li os, txhob mus tso dab tsi li lawm, txhob mus tso dab tsi rau saum no ib qho li lawm. Ho ntawm no los ib yam nkaus yom, thaum nej kaw los kom nej kaw los kom input kom nws pho di pho di na, nws txhob me dhau, txhob yau dhau, txhob loj dhau na yom. Ces los taab qhaj cov no kom xoom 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 tag nrho xwb na ces nej mam render na. Ces nej render tawm los ces nej rov qab rub los rau hauv ces nws thiaj li nrov yam li thaum tuaj tsa npam es nej yuav render na yom, es nej ntaus ua MIDI na, nej xub pais yooj zoo li kloos no yom. Zoo li kloos no, nej twb ua tau zoo li no lawm. Nej twb ua tau zoo li no lawm tab sis mas nej mus muab phwm li no rau no yog, nej mus muab phwm li no rau, ces thaum nej render tawm los ces nws lub suab nws yuav nrov nrov yam li qhov no rau na. Ces nws yuav ua rau tej zaum ces phib lawm na yom, ces txhob pais yooj, yuav tsum taab qhaj kom nws yog xoom xoom, nws yog xoom xoom decibel xwb, xoom xoom kom tag lawm. Ces render kom tag los tshooj kloos los ib yam nkaus, render yam li kuv hais los ib yam nkaus ces muab cov MIDI no lwv pais. Ces mus rub rau kloos los, mus rub rau kloos los rau yom, mus rub rau kloos los rau kom zoo yam li no, rub kom zoo zoo, rub coj los, nej muab coj los ua kom zoo zoo yam li hauv, muab los ua zoo zoo hauv lub Cubase na yom, coj los rau lias kom zoo zoo rau hauv Cubase no na. Muab cov kloos coj los ua ib them ib them them hauv no coj los tso ib yam li kuv tso lub pem no na yom. Nej render nej pib tawm hauv paus ib yam no, pib tawm ntsis ib yam no, ces thaum nej coj los tso yog nej tso kom nyob ncaj hauv paus no ces yeej qhaub li, cov kloos ces yeej tseem ntau ib yam qub, yeej qhaub nrog cov suab guitar tej ntawd na yom. Nej phab yam txhob ua ib nyuag, xum muab tias nej mus ua ib yam no kiag na ces lossis nej muab lub no tua nej cia li mus ua no tsis kawg no xav nyob tus yam na yom. Ces ib sim thaum nej nqa cov kloos no ces nws nyuaj nyuaj, nws tsis dhos, nws tsis dhos, nws nyuaj nyuaj na ces tsum ua kom kawg kawg yam no. Ces thaum tso laib tag lawm ces mam li save dua ib lwm yom, save dua ib lwm ces save tag na. Thaum save tag lawm ces Thaum nej save tag lawm puas yog, ces kuv yuav qhia vib thi nej ua nkag, nej ua nkag hauv, nws yog kuv zaj nkauj yog zaj no na yom, zaj nkauj yog zaj no na. Kuv twb muab ua tawm los na yom, zoo li qhov no na, zoo li yam kuv hais yom, nej yuav tsum muab cov kloos lossis cov nej yuav rov qab rub zoj los tso hauv na, cov MIDI hloov mus ua WAV na yom. Nej yuav tsum xaab ib lub folder rau yam no, kuv twb sau tias WAV no, thiab lub folder no yuav tsum nyob hauv zaj nkauj no na. Ces nej muab coj los tso no yom, ces nej mam li tso, nej yuav tsum muab tso no tas nej mam li rub mus tso tom Canva os. Nej muab rub mus tod nej mam li copy los pov no, xws mus tias nej render tau los, tau tawm los na cov yom, nej cia li muab rub coj mus tso tod tas nej mam copy los tso no ces tom tod, ces nej muab, ces hauv Canva pawv os, nej yuav tsum tso hauv no ntej mas nej mam li copy hauv no, mam li nqa mus rau tom Canva thiab na yom, ces nws thiaj nyob hauv no na. Ces thaum nws nyob hauv no lawm ces nej ua tiav yam li kuv hais lawm ces npaj no ces yuav xa mus rau lawv mix puas yog? Xa mus rau lawv mix ces los qhov no ces nyem qhov no na, nyem qhov no na. Ok, nyem qhov no. Lub no los yog program WinRAR yuav tsum tau loos rau, yog tias leej twg tsis muaj na, yog leej twg ho muaj los kuv sim mus tab mas xub lais tej zaum nej yeej muaj lawm. Yog nkauj ntev ntev ces nws yuav ua ntev tsawg. Koj muab render txhua txhua yam los ua WAV tag lawm mas nws yuav ib nyuag hnyav zog lawm, nws ib nyuag hnyav zog li MIDI lawm, tab sis mas nws zoo dua li MIDI na, zoo dua nej xa ua MIDI na. Tab sis mas MIDI mas nws kuj muaj nws qhov zoo thiab, nws zoo vim yog tias lawv kho laib na yom, tej zaum koj ntaus tsis khaub tej ntawd los lawv kho laib, tej zaum koj ntaus tau lub niag xiam no nrawm zog lub tom no qeeb zog los lawv kho laib rau koj, ces nws tau piaj qhov ntawd nkaus xwb, nws tsis muaj, nws tau qhov ntawd xwb ho hais txog hais tias, tab sis mas nws muaj phom xiam qhov kuv hais, nws xav maj tej zaum lawv av caj muab lwm lub suab los rau lawm na. Zoo li tias koj lub yog suab raj zoo mloog na yom, koj muaj suab raj kho kho siab, koj muab xa mus rau lawv ib sim lawv tsis muab yus lub suab raj ntawd, lawv cia li muab lwm tus lub suab raj los rau ces nws tsis zoo mloog lawm na. Ces yuav tsum muab kho ua WAV kom zoo zoo, koj yeej keej keej ntaus nkauj ne, tseem koj tsis keej mix los koj yeej keej keej ntaus nkauj yeej paub paub txog dab nua ti lawm na, ces koj yeej ua koj kom xaus kom nws zoo zoo ua ntej lawm mas koj mam xa mus rau lawv mix mas lawv thiaj mix tau zoo. Vib thi mix no tsis tau mais qhuas mas tias koj ntaus ua dog dig koj mus xa mus rau lawv ces lawv yeej mix tau kom zoo zoo rau koj, lawv mix tsis muaj thav tau. Koj zaj nkauj ua ntej lawv yuav mix tau zoo mas koj yeej ntaus tau zoo zoo, koj yeej ntaus tau zoo zoo lawm koj coj los mloog mas nws yeej zoo zoo lawm. Koj coj los mloog mas nws yeej zoo zoo, nws yeej zoo zoo lawm mas lawv thiaj li mix tau kom haj yam zoo tshaj qhov ntawd tuaj xwb. Koj txhob xav tias koj ntaus ua dog dig xa mus rau lawv mix ces lawv yeej mix tau zoo, nws tsis yog li ntawd na. Ok, ces npaj no ces rov qab los tau qhov kuv yuav hais tom peb no na. Ces muab tso qhov no puas yog, ces npaj no ces los rau ntawm qhov file no no, ces los qhov upload file no yom. Ces pais ntawm nab co, qhov no nyob ntawm nab co, kuv muab tso nab co. Ces nws tawm los no puas yog? Tawm los no ces nej cia li nyem kiag open no, open no ces siv internet los no yom, ces los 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 tau los ces nws yuav zoo yam li qhov ntawm no kiag os, teev kua muag no yom. Nws yuav tawm los ntawm no na. Nws tawm los ntawm no lawm ces npaj no ces nej yuav lwm li kuv lwm los tau, tsis lwm los kav liam nej na, tab sis mas kuv yuav lwm pais. Ok, nws tawm los, nws los nyob hauv YouTube kuv kawj nraib lawm puas yog? Ces npaj no nyem khib qhuav ces los ntawm qhov los sau tias hap link no puas yog? Hap link no ces nyem qhov no. Nyem qhov no ces, ok, ces ua ntej nej yuav qhav loj mas nws yuav tsis tawm li no los lawv yuav tso qhov no rau nej, lawv sau tias cam kam no puas yog? Cam kam no mas ua ntej lawv yuav nkag tau, nkag mus download yus li file hauv mas yus yuav tsum a nub nyaj na yom. Ces kuv yog ib tug, kuv pheej xa mus rau lawv ces kuv tsis xav lob kuas lawv na, ces kuv pheej muab pauv los qhov tias thub qhov no xa maj hap link tau na yom. Ces lawv tsuas yog lawv tau yus tus link no ces lawv xa maj mus los tau yus cov khoom los siv na. Ces koj nyem qhav loj ces xam lej li no xwb no ces tas no ces koj seb koj puas tau, seb koj tau lawv tus Gmail yom, koj tau Gmail, koj tau leej twg tus Gmail ces khiav. Ok, koj tau leej twg tus Gmail ces koj sau yog qhov no yom, pull up ces sau ces lwm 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 a lai, ces vas rau qhov no na. Muab tus link yog vas no ces sau lawv tus Gmail cov no ces xa rau lawv xwb. Ces tas li no xwb na. Tas no tsis pais yooj, Ces thaum lawv nkag mus ces lawv mam li mus load, lawv mam li mus load ces npab no lawv load tau ces lawv mam mix lawv lawm xwb na. Nws zoo li ntawd na yog. Kuj muaj li no xwb na yom, nws kuj zoo li no xwb na. Ces ua ntej nej yuav xa, kuv yuav los hais phwm tawm, ua ntej nej yuav xa, xa nkauj mus rau lawv mix mas kuv xav kom nej muab ua web kom tas na, nws yuav zoo dua yom, nws yuav zoo dua. Tej tug a cas mas lawv hais tias kom nej muab MIDI no mas, qhov nej ua MIDI no mas npem lawv tej zaum ces nej ua tau tsis tshua zoo npam yog. Ces npaj no ces yog nej muab ua web lawm ces nej muab xa mus rau lawv ces lawv los kho cov note tsis tau lawm na, ces npaj no ces tej zaum lawv mix tau los tsis zoo ces lawv kuj ntshai cas tib neeg hais lawv tias lawv ua tsis zoo na. Tab mas qhov tseeb mas yog nej ua tsis zoo ne nej xa mus rau lawv ces lawv mix tsis, kev mix no tsis tau maim qhuam tias nej zaj nkauj nej ntaus phiv li yom, nej ntaus phiv lossis nej mus ua tej, nej mus solo phiv tej ntawd es lawv yuav mix kom cov los yog rau nej, nws tsis yog li ntawd yom. Mix no mas lawv tsuas yog mix kom zaj nkauj ntshiab, zaj nkauj neej, zaj nkauj npem nws xaiv xa as thiab ua rau nws muaj muaj zog tuaj xwb na, tsis tau maim qhuam tias ntaus phiv lawm los yuav ua kom zoo tuaj na. Nws tsis tau zoo li ntawd na yom, ces thaum nej ntaus ces nej yeej ntaus kom zoo zoo lawm, ntaus kom zoo zoo, ntaus kom zaj nkauj yeej zoo zoo mloog lawm ces nej mam xa mus rau lawv mix xwb na. Ces thaum lawv mix tau los ces nws thiaj zoo na yom. Ces yog thaum nej maj cai tias kuv ntaus tau kuv zaj nkauj zoo lawm no ces nej muab ua web kom tas, muab ua web kom tas xa mus rau lawv, thaum lawv mix tawm los mas thiaj li zoo kiag yam yus zaj nkauj thaum yus ntaus tau na. Ho yog nej muab xa MIDI mus rau lawv xwb ces tej zaum ces lawv muab lawv cov coj rau ces nws tsis zoo lawm, nws zoo li ntawd na. Ces kuj muaj li no xwb yom, kuj fam kod tiv tam rau kuv thiab na yom. Kuj ua tsaug ntau hab.